Moi roztomili, posłuchajcie o cyfrach, a o rachowaniu. Nie ma świata bez cyfer. To jest starucno prawda. Co oni wiedzieli już tysiące roków przed nami. Wiedzieli oni, a i ludzie na cieszyńskiej ziemi, bo tuż kieby nie było cyfry, to by nie szło nic porachować. Gaździno jak szli zganiać kury, to se ich dycki porachowali, choć podciepy nie chciały do chlewa iść, a mieniły się gaździnej w oczach, to jednako musieli wiedzieć, wiele ich je. Dzisiaj ich je 6, a 30, a kochut. Tuż jutro zaś ich musi być tela. A bo jak gaździnka szli zbierać wajca do sąsieka, to se ich też porachowali, a hneda wiedzieli, wiele za nich dostaną grejcarów na torgu. Bo jeśli ich było 50, a gazda z dzieckami zjedzą 10, to im zbydzie 400, a przedają ich po złoty 20, to będą mieć 8 a 400 złotych. Gaza też rachowali grejcary, jak szli z małymi babućkami na spynt. Iny oni to rachowali kapkę inakszy. Przedali 4 babućki po 200 złotych, to mieli 800 złotych, ale musieli od tego zebrać 20 na flaszkę, a jeszcze 20 na drugą, to im zbyło 760, a tela babie dali do geltaszki. A starka też rachowali, baj jak pocztosz i przyniósł pędzyj, ale najradszy jednako rachowali starzikową pędzyj, a wiele razy było tak, że borok starzik ani nie wiedzieli, wiele mają pędzyi, bo dostali do kapsy oto 100 złotych, a to mieli tak na jakieś oto drobne wieca. Za to staryczka mieli wyrachowane kubki grejcarów, w każdej fusekli po 2000. Musiało się a i cyfry dodać do kupy. We szpajsce wajec przybywało każdy dzień, tuż gaździno se musieli pisać, wiele już mają naszporowane. Gazda musieli porachować, wiele orstwi ze sianem się postawiło, a jeśli to do kupy z tym, co są zwiezione w lezie do sąsieka, lebo na piętro. No a stareczka też furt nowe grejcary ciśli do szklonek, a musieli to do porządku do kupy porachować, jeśli już mają na coś ich naszporowane. A rachowało się a i wieca, co szły po sobie, ba i dni z deszczem, 1., 3., 10., lebo noce z mrozem, 4., 7., a 12. Muloż tesoż, a i szwoczka. Mierzyli colsztokiem mur, deskę, spodek, a potem se to kańsik pisali, co by wiedzieć, jako to je miara. 50, 30, lebo 20 centymetrów. Cyfry są wszędzie kole nas, a myślę se, że nasi prastarzicy poradzili lepszy rachować jako my, bo nie mieli elektrycznych maszynek, co za nich rachowały. Najgorsze było jednako rachowanie, kiedy czegoś ich ubywało, ba i grejcarów z geltaszki albo szklonek ze zawarzelinami ze szpajski. Stareczka też rachowali. Wiele roków już żyją na tym świecie, a wiele im jeszcze zostało, to wiedział jeny pombuczek. Jak się ludzie dziwali na kalendarz, to też prawili 1., 10., 15, lebo 24. Kto nie poradził rachować, ten był trompeta, co go szło lekko we sklepie ocyganić. A przeca a i za Franca Józefa już dziecka drepsiły ku szkole, co by z nich nie były osły. A cyfry musiał umieć każdy, bo przeca świat dokoła, co je koło nas, to są same numera. Innych trzeba uwidzieć. A jako się te cyfry rządziło po naszemu, od 21 do 49 się prawiło najprzód tą ze zadku, a potem tą z przodku. Ba i 4 a 30. Ale roztomańcie to było. Ale teraz wam rzeknę, jakoby to miało być. 1, pierwszy, pierwszego. 2, drugi, drugiego. 3, trzeci, trzeciego. 4, czwarty, czwartego. 5, piąty, piątego. 6, szósty, szóstego. 7, siódmy, siódmego. 8, ósmy, ósmego. 9, dziewiąty, 9, dziewiąty, dziewiątego. 10, dziesiąty, dziesiątego. 11, jedenasty, jedenastego. 12, dwanasty, dwanastego. 13, trzynasty, trzynastego. 14, czternasty, czternastego. 15, patnasty, patnastego. 16, szesnasty, szesnastego. 17, siedemnasty, siedemnastego. 18, osiemnasty, osiemnastego. 19, devatnasty, devatnastego. 20, dwacety, dwacatego.
1A20, 21, 21. 2A20, 22, 22. 3A20, 23, 23. 4A20, 4A20, 24, 24. 5A20, 25, 25. 6A20, 26, 26. 7A20, 27, 27. 8A20, 28, 28. 9A20, 29, 29. 30, 30, 30, 30. 1A30, 31, 31. 400, 40, 40. 50, 50. 60, 60. 70, 70. 80, 80. 90, 90. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 i 1000. Tak się prawiło cyfry po naszemu.